Hapal, ipasahat nami ma songon na ibotoh na manjalo. Na roh nami tulang, marpaibon hami, songon nangkin pe acara ni suhut, tong songon i tulang. Sekali manortor ma tulang, sekali marnini ma boi nami tulang. Molo lang salah. Ala na ijon do sanina nami Sidauruk, Pasaribu Paten. Selamat nami di bawah. Ya, terima kasih, Mas. Terima kasih, Mas Tuan. Terima kasih kepada umat. Ijon nami gonong nasiam, Sidauruk margana. Pakon marga Purba tene. Boti songon hape parjolo nami panorang on, bani mangolu nami, malas ma uhur nasiam. Na pasti, anggo bani pesta malas ni uhur on, nami pe ni uhur on malas ni uhur. Bani na dob marbentuk sada rumah tangga na baru, bani nami tongah-tongah nasiam. Porini pe songon ai, nama saudara ni usia na mangolu. Jadi, menurut nami tulang, roh ma nasiam mamasu-masu uhur nasiam, sekaligus marpangidoan nami, anggo boi ibere nasiam ma panabulan nasiam. Oh, nah itu deh. Iya, tulang, nami. Ya, malas uhur. Songon dia na mangolu. Nah, tai asing boru, asing boru, anak mungkin. Anggo hami iba-iba na mangolu. Pe maroh hami naeng marmeme na mangolu nami. Jumolo tong roh marsomba hami, tak pola marsomba sapuluh jari-jari, alai mardongan do tong ringkih sapuluh. Alai pe, molo pe songon na masa solat roha nami ate, dia mu legan-legan tutup hita na marsanina goarna marga Purba. Molo pe roh hami tutu naeng marmeme tu boru nami, balas ma roha nami, nah, molo songon dia ma pelean nami, uli ma roha muna. Amang, wah, jauh dari ujar, amang parmusik nami. Asa roh hami laho mamasu-masu pamoruon nami. Baen ma musik na mardung musik. Nah, betul. Jadi, jalo hita ma kesehatan. Nah, parmusik nami, baen ma si gabe-gabe si horas-horas nai. Terima kasih ma bani siap tondong nami, baen ma holi acara mangan hita ni uhur nami, ase buat hita. sebagai tempatan. Jadi, ibarat hanami ma penerangan hubani nasiam, Tondong Baru na hun Banda Raya. Jadi, banta haganupan, Tondong Baru na hun Bandar Ingalang, sonai pakon tondong nami, Manihuruk na hun Simpang, Sidauruk na hun Sidamani, pakon tondong na hun Bandar Ingalang, pakon ganup sonai jadi, doktorta, sonai roh hita hujon. Iya, domu hubani dilo-dilo ni laengku ijon, tontu hubani nasiam tondong nami, marsipatu do ma nasiam ijon, ase roh hanami boru nasiam, na laho manogu nasiam, hu rumahta na marsangap martuah. Share langsung deh. Sonai do ma pakon tondong nami tene, Sinaga, Purba Dasuha, Sigumondong, Tanjung, pakon Sinaga, sahabat nami, tondong nami. Jadi hita boru persiapkon pinggan pangaloloan, laho malolo tondongta onom piring. Jadi, nini uhur do hubani dilo-dilo mungkin ai nasiam tondong nami tondong na baru, ase roh nasiam tulang, roh nasiam tulang. Dilo nami se, tondong nami Manihuruk na hun Simpang, Sidauruk na hun Sidamani, tondong na hun Bandar Ingalang, Sinak Manihuruk se, Purba Pakpak, Sumbayak, Tanjung, Sinaga, Purba Pakpak use, Manihuruk use, Sinaga, Purba Sidasuha, Sigumondong, Tanjung, pakon Sinaga, sahabat nami, tondong nami. Jangan siap tulang.